Edi hing khe chung nailai na takhu rao, bo khe Naisingpara, Anando region ni se, Naisingpara ni YBA skang kcham ni committee no khe tuinai phi ye, uchih ha kta committee khalai phimo program ba meeting se. Are mi, chini YBA hing yag nai le, chung joto si ou, Bru ni berai hing ye joto no samai ha hing ye pho sikhna hing ye asa khe ou chini are mi, bo ro wo phai ye chini central ni houhgra rao phai ye brao no kaham khe uchih ha, tamo tei khasnam ri ye, tuiphimo ni baoh ye brao no pho bari khe khakchang ye ma tongphi ha, are mi chini takhu rao, brao smai tanglaimo uchih ha, hing khe boro ni kaukma kaham kaham salaimo rao nrao khna man bo panda wo, nrao no kaham phi jam se ong ha, ba phnuh jam se ong ha takhu rao ha, khakchang ha joto no hambai. Khe mi ang salai naima khe bo, taoh wo chini YBA je haba kamo, gbangma zaga ni unit rao, sub region rao, region rao, even chini central ni je houhgra rao saothaihmo, bo saothaihmo bai no YBA ni haba le ka ye tong no ha takhu rao. Khe bo kamo no chung yak rom ye kaham khe tre chini YBA ni haba no souhplung khe nai pal saing ou. Khe bo le khakchangma tong ou ro Naisingpara ni chini sub region ni OB rao no. Kma hing khe chung region ong ye je samung tangmai ya ma, ro sub region no je choungsa tangmo rao. Kma samung khe, janja ni nouh wo ha soing nai phai khe portfolio brao ni je yakmar maimo. Dao kalamo je thar tui ni, tha tui ni ma bo tha tuimo rao. Betha khe naithaomo manoi, akhe bale sini lamaimo manoi. Khe bale ro signboard pho no, branch bai no kaimo rao pho no, ang kroi ya hing khe nuh ou, abo pho no khakchangma tongphi ou. Bo se, abo kaimo rao haba kamo naiphi khe, tini tuima ni jora wo le taoh sisa brouh bangmai khe naithao nai, bo ma sa ruhphi ou sisa. Bang khe tini kcham bai kta sláilaimo, actually chini rules wo tongmo le bosi tham se, arphuh brang bosi ni mang wo chounglai ha, next time wo chung bosi tham wo no chung tini yo je yakmar kta ri phai khe, bosi tham jora le bung kraoh kaham krung khe ye tangmai nang hing khe, bosi tham wo no chung tnang na, akhe bo palma saiphi ou. Khe mai pho khe kma hing khe, ang chini president bai pho no salai ou, branch bai ni OB maising phi ai phi pho, khrouhba khrouhba rao jora tongphi mai khe. Khe aboro ni je branch ni je active worker je samung kaham khe tangnai, brao no chung sub region no ma tuisa nai. Akhe ro sub region ni je active worker, abo no khe chung region no ma tong nai. Bodei khe chini system. Khe mai takhu rao, kau kroi, buskang wo chung tre haba kuar khe chung lalai na, chung haba kaham khe du salai na, bono no joto no pal ma saing ou. Taoh pho kaham hamya wo, jeba wo phailai dei hing khe, chrao chrao khe no ro chini Naisingpara sub region no chung mai ou, kau ba tong ou. Khe bo ye, ang bo ni dei yo kau kse mchu ou, buskang je committee pah le brouh kta le ongpai thanng ya ba, kcham bai kta, ada khe leing hoihsloih nai bai, ada khe nije ni nouhkhong wo khe chu khaukchui phi khe leing hoihlai tong bai, khe kta bai kcham bai no chung committee le kta souhphailai nai. Khe abo souhphailai phuh wo, bodei no ang kchai ni nai ou, February mas wo chung keha region no program khuikhlai nai, awareness ni program. Abo program wo ro Naisingpara no highest nuhnai hing ye je OB tongnai, branch ni president secretary tongnai rao no pho ang kchai phi ou, aphuh chung program, office holiday rao nai ye, mung tham mung brima ni tei chung awareness khe nai. Akhe abo awareness khemo loge no chini youth rao no sori yo fitness khe ni baoh ye, thoi klari ye, khai bungdon bai khela dula ni manoi rao sama pho, ri yag naima rao pho chung choung ye, haba la tima rao pho tongphi ou. Khe bises khe khakchang phi ou tre, ro ni chini in charge, chini mama no, Bini boyos ong ya pho 55 above rao nai ha. Arphuh bung tini yo YBA join rao ni mmung wo kha jala ka ye 20 year pho kha achouh ye bre tongphaimo. Bini sahka wo khakchang ou, himba boro chini Naisingpara, para ktor khe se chini Bru le, boro para wo jeba poto government ching yo samung tangnaima rao phaiphi pho, bung pho no YBA rao no yak lai ye yak tong ye tangnai hing bini sahka pho kha tuiphi ou. Bodei khe pal rimo baoh ye. Khe mi YBA rao haba kamo rao samung tangmo khe le, samung tangmo khe le saisi ya. Joto se mobile khusa khe nuh ye tong ou. Akhe sal tauma tuimo le sa bai ou, YBA ni program bai thai ya ro, akhe se ong le ong tong ou. Robar ro, robar ro, robar ro khe se. Khemo bo je haba kamo, ro chini sub region ni, chini branch ni, chini central ni houhgra rao ni, ro Naisingpara tuiphang rao ni joto klom tui tongpai ou abo haba ka thing yo. Khemo ye, ang krojamo tong khe, somoi sa chuh ni bse ro ba, bosuh sajai no, Promo Dorkar no khoma ri yag nai hing no khe khoma yak chubai lai sai ou. Chamung thaing khe joto taohsa salai ye, YBA no ro chini Naisingpara wo haba kari nai joto no pal sai ye, bosuh no aing kau pai ha, joto no khlum ha, khakchang ha, YBA I love you. Ni buskang wo smai tang ou, chini YBA ni aing dustur tongmo ruh wo tangnai, YBA ni yakmar mai ye tongsongha wo le, tongsongha wo le jati no kchu wo tuisa nai hing ye smai tangnai, yak bo khe YBA hing khe nrao joto ayuk rao thou hing ye chung pai ri nai. Khe chung joto bahcha mai khe ham nai. Committee member no bahcha nai da. Chung joto bahcha ye, yakgra yak no khakhla wo yak khe ye chung smai tanglai nai. Last wo khe YBA hing khe chung ayuk rao thou hing ye hinglai nai. Ami nrao joto ready nai? Jang bo jang. Jang bai khe ham no are. Jang bai khe. Kaukri khali. Kaukri, kaukri, kaukri. Kaukri de. Okay. Chu ready ne? Kchusoyang Isor ni mmung bai. Kchusoyang Isor ni mmung bai. Ang joto lugu ni buskang wo. Joto lugu ni buskang wo. Smai tang ou. Smai tang ou. Chini YBA ni. Chini YBA ni. Ain dustur tongmo. Ain dustur tongmo. Ruh wo tangnai. Ruh wo tangnai. YBA ni yakmar mai ye. YBA ni yakmar mai ye. Tongsongha. Tongsongha. Wo le. Wo le. Jati no kchu wo. Jati no kchu wo. Tuisa tuinai. Tuisa tuinai. YBA. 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 Joto no khakchang ha.